Chciałbym opowiedzieć o innej konstelacji, która miała miejsce w dniu wczorajszym, w której brałem też udział jako reprezentant. I grałem kogoś, kto naprawdę już mimo dość ciężkiej drogi i przeżyć, które go spotykały, zacięcie walczy o to, żeby powrócić do siebie. Tak. I na początku znów było dla mnie niesamowite to, jak fizycznie poczułem, jak ta osoba się ma. Tak? Byłem w stanie, i będąc reprezentując pacjenta, poczułem nawet fizycznie. I później z pacjentem ja nawet posturę jego przybrałem całkowicie. Więc zawsze mnie to, jakby to powiedzieć, zadziwia, jak inna osoba może wchodząc reprezentować i czuć informacje od innej. I to zresztą później po konstelacji zostało potwierdzone w rozmowie, że rzeczywiście ta osoba przez ostatnie miesiące przybiera pewną postawę taką przed lustrem. I ja to reprezentowałem. Natomiast, tak powiedzieć, zadziwiające jest to, to nie chodzi o to w tym, co przeżyłem. Chodzi o to, że w tej konstelacji osoba pracowała nad, powiedzmy, pewnego rodzaju czuciem się winnym. I też świat pokazuje w doświadczeniach, że wszyscy uważają go, czy też ją, za winnego. Użyjmy, powiedzmy, części męskiej, żeby to było, że to jest on. Może łatwiej. I kwestia jest taka, że okazało się, że na początku tej konstelacji ta osoba, oczywiście w ojciec jest matka była dosyć wycofana, sytuacja była między ojcem, był też brat i nie rozpoznawał. Chodzi o to, że relacja z bratem całkowicie zepsuta, jakaś zazdrość, relacja z ojcem w ogóle nieistniejąca i ta wina, którą czuł i był obwiniany przez wszystkich za coś, co tak naprawdę w życiu fizycznym, w tym co tłumaczył, nie był winien, tak? Nie zrobił tych rzeczy, natomiast łącznie z tym, że miał sprawę w sądzie. Więc jakby to powiedzieć, okazało się o tej konstelacji, że sytuacja dochodziła od strony ojca i jego matki, czyli od strony babci. I okazało się, że ta wina, którą żył pacjent, pochodziła od babci, czyli od jego tak naprawdę, czyli od babci. Chodzi o to, że podczas porodu w tamtych czasach, dawno temu, okazało się, że pierwsze dziecko zmarło. I w jakiś sposób ona czuła się winna i przeżyła całe swoje życie z taką goryczą do świata. I temu ojcu pacjenta, który był drugim dzieckiem, przekazała właśnie to. Nie widziała go. W ogóle nie widziała go przez całe życie, ponieważ czuła się winna tej utraty dziecka, że to na coś zrobiła i nie mogła, powiedzmy, ta strata tak spowodowała taką traumę, że nawet miała resztę życia. To było życie w smutku, w niemocy zobaczenia, że się ma dzieci, inne dzieci, że się ma dalej życie i to było naprawdę traumatyczne. I ta wina, z którą umarła, została przekazana temu dziecku. To dziecko, czyli ten ojciec osoby konstruującej, on czuł się winny, że on coś zrobił, a on nic nie zrobił. I on tak samo nie wiedział, o co chodzi, przekazał tą informację temu obecnemu pacjentowi. To było naprawdę z punktu widzenia, po prostu tak z boku, chodzi o to, że żyjemy czymś, co nie jest nasze i nie wiemy nawet, że nas to może wpływać. Program, który jest nieaktualny, tak? Ale to informacje mamy w sobie, w naszej pamięci, powiedzmy tej komórkowej, tak? Bo to nie jest, powiedzmy, pamięć w mózgu, tylko ta pamięć naszego DNA, czy komórkowa, ona jest. I co się dzieje? Ani pacjent, ani ojciec, ani ta babcia, która już nie żyła też, oni mogli w ogóle żyć, a życie mieli okropne i ojciec też był chory, więc podczas tej konstelacji, idąc, wyciągając informacje babki, okazało się, powiedzmy, zostało to wytłumaczone, że to nie była jej wina i to sposób pojmowania świata, że no niestety została wyciągnięta ta
ten ktoś, kto zmarł podczas porodzie i zostało wytłumaczone to, że po prostu to był moment. Oni wszyscy potrzebowali tej śmierci i to nie była jej wina. I to niesamowite jest, co się wydarzyło, ponieważ tak jakby cała linia od strony matki została uwolniona. Tak? I uwalniając to, ojciec też się uwolnił i nagle pojawiła się informacja, zaczął widzieć tego pacjenta, ponieważ do tej pory nie widział go, ponieważ też czuł, tak jak on czuł winę od swojej matki, to on też tą winę przekazał tego dziecka, że on coś zabrał, rodząc się, jako drugie dziecko też, nie jako pierwsze, więc w ogóle kosmos informacyjny, że cała linia rodzinna, a do teraz była, wpływało coś, co wydarzyło się dawno, dawno temu. Oczyszczając to, układając tą relację, akceptując tą śmierć tego dziecka, tej babci, czyli brata, ojca, przepraszam za komplikacje, ale naprawdę to jest, akceptując to wszystko, układając pewnego rodzaju porządek energetycznie podczas konstelacji, wszystko się przemieliło. Nagle się pojawiło inne spojrzenie do ojca, pojawiło się tak samo pacjent do brata, zaczął go widzieć, swojego starszego, i nie było tej winy, że i rywalizacji między nimi, między tą miłością od rodziny ojca, więc jakby to wszystko się ułożyło. I no, kosmos, tak? Dla mnie kosmos wciąż jako reprezentant za każdym razem mnie zaskakuje to, ile informacji mamy w sobie, ile dźwigamy informacji w sobie, która może być nie nasza. I dopiero mimo pracy, mimo to nie jest pacjent, który dopiero zaczyna, tylko już osoba, która pracuje, mimo wciąż tyle rzeczy się tam dzieje. I tak naprawdę, no ja jako zrobiłem dla siebie wielką konstelację i za każdym razem informacja, z którą pracuję, mnie wciąż zadziwia. I teraz też było to do tego pacjenta, bo jest to zaszczytem i serce się bardzo raduje, jak widzisz kogoś, kto odważy się pracować nad sobą i mimo wyzwań w życiu codziennym, które przynoszą te rzeczy, to idzie i szuka i oczyszcza te rzeczy, które już nie są tak naprawdę aktualne w tym życiu, więc niesamowite są konstelacje. Jestem pełnym fanem jako reprezentant, jako konstelator, jako pomoc i przygotowanie ludzi, aby właśnie mogli zobaczyć tą magię tego wydarzenia i oczyścić rzeczy, które już nie powinny wpływać. Ten wirus, ten w programie naszym, który nie ma sensu, i oczyszczenie go przez konstelację czy inny sposób, dojście do tego, odważenie się powoduje naprawdę, że dzieją się cuda, ponieważ zaczynamy widzieć coś, co dla nas jednego dnia jest prawdziwe, po kilku dniach i podczas tej konstelacji staje się całkowicie nieprawdziwe. Nasze pole się zmienia, oczyszczamy się i nagle taki, powiedzmy, eureka. Po co ja żyłem jakimś sposobem myślenia, jak już nie muszę. Więc tak, magia konstelacji, jestem wdzięczny za to, że mogę brać w tym udział i mogę pomagać ludziom właśnie w ten sposób, bo jest to piękne i każdemu bardzo polecam. Pozdrawiam serdecznie. Odwagi, odwagi, odwagi. Nawet jak wszystko coś nie ma sensu, to warto sprawdzić, ponieważ być może nagle wszystko zacznie się układać w taki magiczny sposób, który nasz umysł, podchodząc do procesu, nie może tego ogarnąć. Ja tam byłem, każdy pacjent tam był i naprawdę gratuluję każdej osobie, która odważy się, aby to zrobić i zobaczyć, jaki jest świat poza tym programem, który jest już nieaktualny. Pozdrawiam serdecznie.